rhyfeddol, yndi. Mae o'n rhyfedd achos mae'r 2 blynedd 'di mynd mor sydyn, ond ar ôl gymaint o waith calad, mae o'n fraint cael bod yma yn bleser da. Mae seremoni graddio Bangor mor hyfryd yn yr adeilad yma yn PJ wedyn, a mae o'n deimlad braf iawn. O'n i eisiau gwneud BA mewn Cymraeg a mae'r adran Gymraeg yma Mangor, mae yna lot o frin perthyn iddyn genedlaethol, mae yna awduron gorau, academyddion gorau Cymru mewn gwirionedd rhwng ei choridorau hi wedyn. Dyna oedd y prif reswm, ond hefyd mae Cymreictod y ddinas oedd yn rhywbeth ar ardal, yn rhywbeth yn ynenni. Dwi'm yn byw'n bell, ond dwi'n teimlo fatha bod fi wedi mynd yn bell iawn. Bod i ddinas lai na lot o ddinasoedd prifysgol, mae yna lot o fwrlwm yma, a bwrlwm bywyd Cymraeg hefyd, oedd hynny'n bwysig i fi. Yn bersonol i fi, cyfleoedd sgwennu creadigol oedd yn bwysig i fi. Nes i wneud 4 modiwl sgwennu creadigol tra'n yma o gyngeneddu i sgwennu'r hyddiaeth, a oedd hwnna'n rhywbeth oedd yn nenu yma, achos mae'r adran yma. Mae gennych chi rhai awduron gorau Cymru yma, yng Ngharad Price, Gerwyn Williams, Jason Wolford-Davies, Jerry Hunter a ballu, a wedyn oedd cael dysgu dan eu hadau nhw yn uchafbwynt i fi'n bersonol da. Fi eisiau aelod o'r Gymdeithas Ddrama Gymraeg. Fi eisiau aelod o Aelwyd GMJ tra'n ni yma cael teithio lot i ganu, chystadlu'n yr urdd a ballu. Efo'r Gymdeithas Ddrama cael cyfle i berfformio mewn dramau yma ar dir y brifysgol a ballu. Felly hefyd fi eisiau bwyllgor IMCBA am 2 flynedd a mi fyddai flwyddyn nesaf hefyd. A mae hynny wedi rhoi lot o gyfleoedd i fi y bywyd Cymraeg a'r gweithgareddau Cymraeg yma yn bendant. Dwi'n meddwl yn yr adran yn benodol, mae'n adran lai, fatha lot o sylw yn cael ei roid i fyfyrwyr. Mae yna berthynas glos iawn rhwng y myfyrwyr a'r darlithwyr, a dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig. Mae o'n gwneud profiad myfyrwyr dipyn brafiach, ond hefyd dwi'n meddwl yr arbenigedd creadigol fel ni'n dweud. Ers i fi ddod yma, dwi wedi dechrau sgwennu o ddifri. Nes i gipio'r goron ar gadar yn y Rhyngol a'r gadar yn yr urdd leni yn Brycheiniog a Maes Yfed. Wedyn, fyswn i byth i gallu gwneud hynny heb arbenigedd y bobl yn yr adran a'r gefnogaeth dwi wedi cael gan y brifysgol wedyn bendant. Gobeithio dod yn ôl fis Medi i wneud MA mewn sgwennu creadigol a parhau efo'r sgwennu wedyn. Ar ôl hynny, dwi ddim yn hollol siŵr, mae'n rhaid fod yn onest, ond mae gen i flwyddyn yna i feddwl o ddifri. Mae gen i ddigon o gyfleoedd mewn gwirionedd, mae'r pwnc yn agor drws i gymaint o gyfleoedd gwahanol, felly fyddai ddim yn cael yn nghyfyngu o gwbl da.